Ni ati mutongeria wa kiama kia PNU niwe Peter Gatirau Munya amwe na Fred Matiang'i ni bethirite bagikinya ndene ya kaunti ya Meru, aria kiri rwaria rwao bonekete kwithirwa bakiuga ati utongeria bwa Rais Ruto butitite bubwega. Kagitene o kau, Peter Munya nethiritwe akiongera we akethirwa akirwira giti kia ungavana ndene ya kaunti ya Meru. Upande wa security sector, upande wa ardhi, na si mwingine ni Doctor Fred. Tuzungumze, tukubaliane, si ndio? Si ndio? Hatutaki ile fitina ya UDA iletwe kwa opposition. Mnataka ile fitina ya UDA iletwe kwa opposition? Mnataka hivyo? Mnataka opposition tuketi tusikizane? Tuketi tusikizane. Nataka kuwauliza nyinyi wananchi, hii mambo ya SHA katika mahospitali na madawa inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Mnafurahia SHA? Mwai Kibaki, wakati alikuja katika uongozi, aliintroduce free primary education. Watoto milioni 1 wakaingia kwa shule. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokuja, wale watoto wa Kibaki walikuwa wameingia secondary. Uhuru akaanza mpango wa 100% transition. Mimi nilikuwa waziri wake wa elimu. Tulizunguka Kenya hii yote tukijenga ma classrooms, kila kitu, kuhakikisha tumesafisha sekta ya elimu ya Kenya. Sasa, hawa wamekuja hapa. Huyu mzee wetu hapa, Machogu alikuwa hapa, alikuwa waziri wa elimu. Ukisikia maneno anakuambia, unashangaa. Wameingia pale, kazi yao ni kutafuta tenders na contracts na nini, kuuza maisha ya watoto wetu. Selling the future of our children. Sasa tuko na shida, eti capitation haingii kwa shule, ma principals wanasumbuka walimu wetu pale.